Halo guys, jumpa ketemu lagi dengan kita di sini. Kita masih bermotor vlog seperti biasanya. Seperti biasa atau enggak? Seperti biasa. Kalau enggak biasa itu bukan seperti biasa. Seperti dulu. Kalau cuma sekali itu seperti yang kemarin. Kalau sudah terbiasa itu seperti biasanya. Ini yang bunyi apa tuh, kletek-kletek ini. Oke, gimana kabar kamu semuanya guys? Mudah-mudahan selalu sehat ya. Tetap dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa, selalu sehat walafiat ya. Ya, kali ini saya ada di persawahan, tapi sebentar lagi mau masuk kampung ya. Ini sudah mau masuk ke desa atau kampung. Beginilah keadaannya ya. Yang ada di sini kampung. Aduh, mati lagi. Ada nabrak ayam ya. Mau menabrak ayam guys. Ya, selamat pagi juga buat kamu semuanya di siang hari ini atau di pagi ini. Maaf jalan ditutup, waduh, tutup ngopo iki? Ya wis lewat sini. Tutupnya ngapa ya? Ditutupnya sebelah mana? Mungkin ada orang hajatan atau orang apa, ditutup jalannya. Kita coba saja nanti belok kiri lagi biar nyampe jalan yang akan kita lalui tadi ya. Atau mungkin ini yang hajatan. Oh, mungkin itu bukan nih. Oh, sini ya, beda. Oh, ini tadi. Oh, yang sini. Nah, balik. Nah, ini jalan yang mau saya lewati tadi. Ini sudah balik lagi, balik ke sini lagi guys. Ya, inilah keadaan yang ada di kampung. Dengan banyak pepohonan ya. Biarpun di kampung suasana pohon atau tumbuhan masih banyak ya. Barangkali juga itu rumput-rumput juga mulai banyak ya, karena emang ini musim hujan, tiap hari hujan, terus tanahnya jadi subur, rumput-rumput juga banyak yang tumbuh. Rumputnya banyak yang tumbuh. Kita kalau di halaman rumah ya, tumbuhnya atau di dekat-dekat rumah, kita harus rajin-rajin untuk membersihkan atau mencabut rumput itu guys ya toh, biar bersih, biar tidak
Tuh apa ini? Nah, ini jalannya samping kali ya. Kalau nggak hati-hati bisa masuk kali ini. Nah, ini langsung nggak ada pagernya loh. Nah, ada sampai kali. Kita nyampe jalan raya guys ya guys ya, sudah mulai banyak nih, rame. Ya selamat pagi buat bapak ibu semuanya, selamat menikmati apa-apa yang ada di sini. Ya kan, juga selamat pagi buat mas-mas dan mbak-mbaknya, juga selamat menikmati apa yang ada di video ini. Semoga kamu bisa terhibur ya. Nah, tujuannya menghibur, supaya kalau kamu ada kepenatan dalam bekerja, rutinitas dalam bekerja, setelah kamu menyimak video ini bisa terhibur dengan cerita, atau terhibur dengan apa yang kita sajikan ya. Sajikan ya pemandangan di jalan raya lah ya. Pemandangannya ya seperti ini ya, ada di desa, ada di kota, ada di jalan kampung, jalan setengah kampung, jalan desa, jalan nasional. Pokoknya akan kita liput nah, untuk kamu, supaya kamu bisa terhibur. Ngono lho guys. Ini kita pelan-pelan karena memang ya pengennya pelan-pelan. Biasanya kita agak cepat, ini pelan-pelan saja, kan gini ya, kadang pelan kadang cepat. Kita itu dalam sesuatu hal ya, kadang membutuhkan kecepatan, tapi kadang juga membutuhkan kerumitan, kepelanan, ketelitian. Ya begitulah hidup, kadang cepat kadang pelan, kadang dioyak-oyak, dikejar-kejar sama yang order, kita harus buru-buru atau cepat. Tapi juga harus menjaga kualitas supaya bagus dan tidak mengecewakan. Nah, kalau mengecewakan ya bisa diprotes nanti sama yang pesan. Ya sebaiknya ya tidak mengecewakan, ada bagus, yang bisa sesuai pesanan,
sesuai pesanan, sesuai ordernya begitu ya, dibuatkan begitu, jangan dibuatkan begini, ordernya begini dibuatkan begitu ya, yang pesan jadi kecewa dong ya, ya toh. Oh lah, ini apa ini? Ya, kita masuk kampung lagi guys. Habis itu nanti kita pamit, karena memang ya segini nih untuk jumpa kita kali ini. Masuk kampung lagi ya kan. Oke guys, kita jumpanya segini dulu, jumpa lagi di lain waktu guys. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya guys ya. Ya, terima kasih guys, terima kasih guys.